أهل السنة والجماعة я фӏэщхъуныгъэр зэпкърихащ дэ. Дауикӏ абы и лъабжьэ дыдэр иманым и пкъыгъуэ, и пкъыгъуихра. Алыхьыр уи фӏэщ хъун, бегъымбархэр уи фӏэщ хъун, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, къемэт махуэр уи фӏэщ хъун, къэдэрыр уи фӏэщ хъун жиӏэ. Абы къищынэмыщӏауэ а тхылъым иритха щӏэныгъэлӏым Алыхь Тэхьэлам и цӏэхэр къызэрыбгурыӏуэну, Алыхь Тэхьэлам и сыфэтхэр, лӏо сыфэтыр дэ ахэр къызэрыбгурыӏуэну. Абы къищынэмыщӏауэ имамыгъэ жиӏэ муслъымэнхэм я дей хъалифэ жиӏэм теухуауэ абы узэрыхущытыну, абы узэредэӏуэну, абы ущедэӏуэну. Ари акъидэм хэту къахь щӏэныгъэлӏхэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, имамым уедэӏуэн хуей е зы ӏуэху гуэр мыхъумыщӏэу дэплъэгъуамэ, жыӏэмыдаӏуэу хуэпщӏ хъунущ жызыӏэу хъэуаридж, хъариджит жыхуаӏэм акъидэм хагъэхьауэ щыта щӏэныгъэлӏхэм. Дэ абы къинэмыщӏауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и гъуса сахьабэхэм дауэду къызэрыбгурыӏуэну, сыт хуэдэ пщӏэ абыхэм яхуэпщӏыну, хэт абыхэм япэ ибгъэщыну, хэт абыхэм щыщу нэхъ лъапӏэу къэплъытэну. Мис арикӏ. Ари акъидэ ӏуэхум щыщ. Шиитхэм псори къедгъэубыдым, дауикӏ, ауэ и нэхъыбэр ауэд. Абы къинэмыщӏауэ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر жери хэтщ динышхуэ. Сыт абы къикӏыр? Мис арикӏи хагъэхьэ. Фӏым къыхуеджэн, ӏейм щыбгъэщтэн жиӏэ. Ари хагъэхьэ акъидэ ӏуэхум. Щытмэ, арикӏи губзыгъэу щытын, губзыгъэу ӏуэхум бгъэдыхьэн.